បាទសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះសូមស្វាគមន៍មកកាន់ Channel YT Tip and Knowledge ទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនអំពីការប្រើប្រាស់កម្មវិធីមួយឈ្មោះថា PicArt បាទ PicArt នេះឃើញថាបងប្អូនមួយចំនួនគាត់ប្រើប្រាស់ច្រើនដែរហើយប៉ុន្តែនេះខ្ញុំឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួរមួយចំនួនគាត់ចង់ដាក់border border ពីលើរូបភាពអីអញ្ចឹងណាបាទសអគេដាក់គេហៅថា stroke ប៉ុន្តែរូបភាព border ឥឡូវចូលទៅរូបយើងចូលទៅកម្មវិធីនេះទាំងអស់គ្នានេះបាទបាទរូបភាពនេះ pick art click លើវាមកបន្ទាប់មកបន្ទាប់មកបងប្អូនយើង click លើសញ្ញាបូកនេះយើងរកយករូបភាពណាមួយមកឥឡូវថាខ្ញុំយករូបភាពនេះមួយសិនមកបាទនេះរូបភាពនេះរូបភាពនេះបងប្អូនអាច crop វាបានបងប្អូនអាច crop ចុចទៅនេះមកនេះអាច crop លើ crop ក្រោមអញ្ចឹងណាស្អាតឬបងប្អូនបាទរួចចុច apply មកបន្ទាប់មកទៀតបងប្អូនចុចទាញម្នេះមកបងប្អូនរកពាក្យថា add AK photo អានេះយើងសម្រាប់ add រូបភាពរូបភាពណាដែលបងប្អូនចង់ដាក់ border ពីលើវាភាពនេះវាអាស្រ័យទៅលើឧទាហរណ៍នេះខ្ញុំយករូបភាព PicArt នេះខ្ញុំពីរួចហើយឥឡូវចូលមួយទៅដាក់ដូចចុចទៅវាហើយបងប្អូនចុច add add មកនេះរូបភាពមកអញ្ចឹងឥឡូវដាក់កន្លែងនេះហើយយើងចង់ដាក់ border លើវាបងប្អូនសេរីមកនេះមកនេះនេះ border នេះសញ្ញា border នេះសញ្ញាភ្នំ2នេះបងប្អូនចុច click លើវាមកនេះនេះហើយកន្លែងនេះវាមានពណ៌ខ្មៅផងបងប្អូនដាក់ពីរជាន់អញ្ចឹងក៏បានបើបងប្អូនអត់ចង់ដាក់អាពណ៌ខ្មៅខាងលើនោះទេ outer ហ្នឹងអាហ្នឹងគេហៅ outer លើ outerដាក់ក្រុមអាពូសហ្នឹង inner អញ្ចឹងបងប្អូនចង់ដាក់ខ្មៅបងប្អូនដកចេញមកដក outer ចេញទុកតែ inner ហ្នឹងបានហើយហើយ inner ហ្នឹងវាមាន2ប្រភេទសម្រាប់នេះទៀតបងប្អូនចុចមើលខាងក្រោមនេះវាមាន inner វាលក្ខណៈ outside ហើយនឹង inside នេះអានេះអាចទាញចូលក្នុងអញ្ចឹងមកនេះ VC អញ្ចឹងអាហ្នឹងគេហៅថា inside អញ្ចឹងបងប្អូនចុចអាក្រោមនេះបើចុចមកខាងនេះវិញណាចុះនេះអានឹង outside ដល់ពេលបងប្អូនទាញមកឃើញវារិចទឹកខាងវិញនេះអានឹង outside រិចទឹកទៅក្រៅវិញទៅខាងហ្នឹងតែ inside វារិចចូលក្នុងអញ្ចឹងបងប្អូនអាចដាក់វាអញ្ចឹងបាន border ឧទាហរណ៍មានរូបមនុស្សរូបអីអញ្ចឹងបងប្អូនអាចដាក់ border ហើយបងប្អូនអាចដូរវាទៀតចុចកន្លែងនេះណាឥឡូវមើលស្ដាមចុចនៅកន្លែងសញ្ញាពណ៌សខាងនេះបងប្អូនមាន2ខ្មៅសពណ៌សបងប្អូនអាចដូរពណ៌បានតពអីក៏បានដែរនេះស្រេតាមនឹងចឹងមកឬចុចអាពូគេនៅនឹងស្រាប់ក៏បានដែរនេះចុចចឹងមកហ៎បាទរួចហើយបងប្អូនចុចលើសញ្ញាធីកនេះធីកមកហ៎ពូហ្នឹងវាដូរតាមនឹងដែរបាទពូហ្នឹងវាដូរតាមនឹងហើយកន្លែងនេះបងប្អូនចង់ឲ្យពូហ្នឹងក៏ហោមខ្លាំងបងប្អូនមើលកន្លែងលេខ70នេះមើលណាកន្លែងលេខ70នេះកន្លែងនេះអង់គ្លេសគេដាក់ថា capacityបាទបងប្អូនទាញឲ្យខ្លាំងមកវាកាន់តែនេះ capacity 100% មកឡើងពូក៏ហោមបងប្អូនចង់ពូហ្នឹងសល់យ៉ាងស្លេកវិញបងទាញមកក្រោយវិញមកចង់ក៏ហោមខ្លាំងទាញនឹងបាទអញ្ចឹងការដាក់stroke សំទោសអានេះគេហៅថា border បាទដាក់ border ហ្នឹងងាយស្រួលទេសម្រាប់បងប្អូនមួយចំនួនដែលអត់ទាន់ចេះដាក់ border បាទទាន់ចេះដាក់ border បាទគឺបដោះវាមានតែប៉ុណ្ណឹងប៉ុន្តែសំខាន់បងប្អូនកាត់រូបភាពសិនមកកាត់រូបភាពណាមួយទៅចង់ដាក់យើងទាញយើងមកដាក់មកយើង add photo ហើយមួយទៀតយើងដាក់ពីលើពីខាងអញ្ចឹងដែរប៉ុន្តែយើងដាក់ទៅលើអសដាក់លើអសគេហៅថា stroke បងប្អូនឥឡូវឧទាហរណ៍ថាបងប្អូនចង់ដាក់ទៅលើតណាមួយឧទាហរណ៍រូបភាពនេះយើងដាក់អញ្ចឹងហើយបងប្អូន apply មួយមកតបមកបងប្អូនសេអសមួយមកសេសឥឡូវខ្ញុំសេអីទេនេះដាក់ YT tip តទេអញ្ចឹងមករបស់ខ្ញុំ YT tip and knowledge អញ្ចឹងក៏បានដែរបងប្អូនណាឥឡូវខ្ញុំដាក់តែ YT tip តទេអញ្ចឹងមក channel របស់ខ្ញុំបងប្អូននេះគេកន្លែងនេះវាមើលអត់ច្បាស់សោះពូសអញ្ចឹងកន្លែងនេះធ្វើម៉េចទៅបងប្អូនអាចចុចលើ color បងប្អូនមើលខាងក្រោមនេះមាន font អ្នកសអេ color បងប្អូនចុចលើ color ចុចលើ color ដាក់ពណ៌ក្រហមអញ្ចឹងមកដើម្បីឲ្យវាច្បាស់ហ៎ហើយកន្លែងនេះបងប្អូន font ហ្នឹងមើលទៅបើអត់ស្អាតបងប្អូនអាចដូរ style font បានទេ font វាមានច្រើនណាស់អូខេបងប្អូន white tipo black ឯណាណៃស្រាច់លើបងប្អូនចំណងចំណូលចិត្ត mono បាទអានេះមិញអានេះ font នេះធំមកអញ្ច
chứ mà phụ nữ sử dụng tiết đó rồi mơ phôn nà đầy chia chùm nông chùm nông chất bao dương lấy khi mà rồi mùi ná thế này bà dùm đi ha mùi tình đấy ha và đã tình đấy hình chân màu và đã tình nắng hơi rụp hiệp nắng cứ mơ chẳng vì ạ sơ chứ bạc đồ đại bằng phụ nữ dô biệt stroke mà nế mà mấy nhân dân bò đờ bàn tay tiện tuôn là xó dân dô stroke bằng phụ nữ chạy lừa xó thi này sau thì này bằng phố này sau thì cứ stroke bằng phố to mắt bằng phố này nơi khẳng lớn vì miền bị nan color hay nên và nên sickness giống bằng phố chơi color mà chơi color này cái này vì tranh mặt vì tranh color và dùng phố stroke và dùng phố cái phố không mà chẳng bằng phố sạch bằng phố này đầu bàn phố phải phố so phố sleep và nên phố không mà bộ đời sản nó bỏ dùng về phố này nè bộ sò chứ anh ấy dùng đạ xì cái này về bộ mà mình cái đạ về lư bị khang sò chứ cái hào thả stroke và pra nó lư rụp hiếp cái hào về thả border border nó không computer có miền border để hay bằng phone ai thay một capacity và bị capacity và bị này cái này bằng phone mà rồi phải rồi bằng phone trong thoi và sò prel trong cái bàn tiền những kháng nhé vì bạn chắc vì miền capacity hay vì miền chào nó không cam biết thì này đại bằng phôn một số những ở tuần chạy prà bằng phôn cái này những ai prà chạy từ shadow meta tiếp tục chìm mùi những anh cái hậu smell vị á na bằng phôn anh đã smell vị thay mấy cái u smell cả nó khang tới về mưa chụp bác mà nè prel chẳng các bạn là so miền smell miền ấy chẳng á na và chẳng bằng phôn ai cài về tạm năng miền rụp hiệp hay vì mình men miền tập năng tế nấu cam chi ní ai cắt to rụp hiệp vô mà đặt cọ ban rư bóng ôn ai thay mà sticker rư có emoji á bóng ôn ní bóng ôn mơ cái lại như mùi tiệt chẳng bằng hai bóng ôn mùi tiệt chứ tệ tương chìm mùi năng ca đặt emoji và bóng ôn ní emoji này chọn cái lại như máu sạch đàm tiết bóng ôn ní cái lại ní cái rụp sticker cái đặt sticker ní cái lại so new bộ pink ní bóng ôn chọn lời về máu hay cái này bọn phụ này chọn mời chẳng bọn phụ này chơi được vô buổi na chẳng á bấm thế bọn phụ là chọn được rụp bạch đầu này này khởi miền rụp chỉ tràn thiệt miền emotion cái này dễ thiệt bọn phụ pin chặt mùi na vô mùi nụ bàn tay cái lại mùi chùm nuôn hay mùi chùm nuôn vì trời cao dương tình vì chẳng vì bàn tập năng ấy bọn phụ chọn ad mô này cái này nhà lịch bố bọn phụ đã thèm thiệt máu bàn tay vì ai trời cao dương tình vì bọn phụ đã rụp bạch đồng là mùi đại bọn phụ pin chặt ưu thọ thật bạch đồng nì máu chẳng hả ná nì bọn phụ nè xuyên sre trong đạo thần na thần này chẳng hả khế cảm thi nì lo đài bọn phụ về bọn phụ thư ả nâng dương xâm rạp bọn phụ nè thư tạm nếu nạc nông tạm nếu nâng cư dương ai đạc bạch đồng đạc rụp ấy xe xe xo thần tiết xâm rạp bọn phụ thư video tam tu sạp chẳng thưa tam tu sạp tam nế bằng phụ ai thưa tam tu sạp nặng bàn thưa tam tu sạp mà ăn bằng phụ ai cài ai này tam chấm nong chấm nô chất bọc bằng phụ và hơi bận to mà tiệt ca thay mà phạch từ lời rụp hiệp nừng và thay bằng phụ này hay u thọ này cái này bằng phụ này cái phạch là nhung xà đá bến nỉ à so fh nấy nắng là phạch bằng phụ chất lời bị máu nè ở đây trong đô rụp hiệp này anh ấy à kháng đam bao giờ vừa nản đặc biệt nấy dương trong thay mai kề HD nè cái trong thay mà po nâng ở po có hòm po ấy chấm á ông po anh đầu bàn sợi mà cái này mà trong ở bàn ở từ chỉ po sọc máu nâng cái bàn này cái nè chẳng ở sợi bông po trong bàn chấm non chấm nồi chất bao giờ nữa và tổ móc bảo bằng phôn trong save nữa bảo mình trong save thế dù năn pi trai bên bảo việc sạch đôi ạ bỏ dương đá một trận trong máu tổng thích bằng phôn chạy lơ apply càng lơ bằng phôn ít chạy lơ pi apply và apply như khen phần năng với bàn lấy dùm mưu tiết cái lấy nà cái lấy ní tiết tôn nâng rụp trái bằng phôn ai cắt về bàn và chân miên cam thi dư tràn thiết nó không nông nít và miền lên flea cái lấy nông vi tiết tôn nâng ca đạp phần lưu bà tích về ai tiết dư tràn thiết và rồi có đặt frame bằng phố này cái này đặt frame tiết là frame bên miền bà mán bằng phố này và chạy mơ sân ưu đã dự là chạy tất ái mà à miền sạp vào này khi đã frame đã xảy ra này là khi chạy error bạn frame này phá ớt bàn và error bạn tôi dùng phá internet bạn là dùng bạch đã thay về error chẳng và
ចឹងបន្តមកទៀតបងប្អូនចុច save វាមកនេះចុច save បងប្អូនចុចសញ្ញាព្រួយខ្នេះមួយមក verb មកឃើញនេះចុច save ឥឡូវបងប្អូនចង់ save វាចូលទៅណាចូលទៅក្នុង photo បងប្អូនចុចលើ photo នេះមកបាទគាត់ប៉ុណ្ណេះវាចុច save ទៅបាទហើយបាទចុច save ក្នុង photo អញ្ចឹងបងប្អូនអាចចូលទៅមើលនៅក្នុង photo របស់យើងនឹងបានសម្រាប់រូបភាពដែលយើងបានធ្វើឲ្យមិញនេះបងប្អូនអើយនេះហើយយើងធ្វើមិញប៉ុន្តែគាត់ថាខាងនេះខ្ញុំធ្វើអត់ស្អាតទេខ្ញុំចេះតែដាក់ទៅឲ្យបងប្អូនដាក់ឲ្យត្រូវនឹងសាច់រឿងរបស់បងប្អូនលើតាមនេះបងប្អូនធ្វើពីអីបងប្អូនដាក់អា background ខាងក្រោយនឹងដាក់ឲ្យវាពោអីមួយមកកុំឲ្យដាក់ញ៉ៃញ៉ៃដូចខ្ញុំអញ្ចឹងអានេះខ្ញុំគ្រាន់តែឧទាហរណ៍បង្ហាញបងប្អូនទេបាទហើយអសអញ្ចឹងដែរបងប្អូនកែវាមកឬមួយបងប្អូនប្រើអា photo មួយទៀតមកអាហ្នឹងសរសេរអសខ្មែរសរសេរអីអញ្ចឹងបងប្អូនអាចកែវាដាក់អាហ្នឹងក៏បានដែរវាសរវាស្អាតវាមានដាក់ stroke ដាក់អីទៀតបាទអញ្ចឹងវីដេអូនេះមានតែប៉ុណ្ណេះទេសង្ឃឹមថាបងប្អូននឹងអាចធ្វើបានបើសិនជាបងប្អូនមិនអាចធ្វើកើតបងប្អូនអាច comment ខាងក្រោមវីដេអូរបស់ខ្ញុំសួរអីបានតាមចិត្តបាទបាទអរគុណ